aku berjepit ya, jepit bunga kamboja soalnya viral kemana-mana guys. Guys, aku ambil gunting dulu. Aku udah ambil guntingnya soalnya gunting dudukkan. Ya, ini pas banget kuciranku hilang. Aku udah datang di paket yang unboxing paketku. Oh my god, dia ada 3. Wow, kita tokno kok sing mbok jaluk. Iya. Ini kuning sama ini ungu, pinky, so cute. Bye bye. Sekarang kita buka plastiknya yang pink dulu ya. Susah banget. Aku pesannya kemarin nih yang pink, lucu banget, kokoh, lucu. Nanti tak cariin. Dan ini yang ungu, kokoh, lucu. Tuh. Oh, wale. Gimana sih kalau ini? Lucu banget sumpah. Ini aku pesennya nih. Oke, sekarang kita pakai ya.